Sampai di sini ya guys video kali ini. Sampai jumpa di video selanjutnya.